Ирхи хӑна. Хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ. Пирӗн патра хӑнара паян пирӗн ӗҫтеш, тӑван радио редакторӗ Маргарита Мельникова. Маргарита, ырӑ ир сунатпӑр сана. Ырӑ ир, Алена тата Вася. Маргарита, эсӗ ҫав тери пултаруллӑ хӗр-пике тесе калатпӑр эпир сана. Тата паян пирӗн пӗтӗм тӗнчери, Раҫҫейри лицей кунӗ. Сана саламлатпӑр. Эсӗ хӑв та лицеистка вӗт-ха, ӗнерхи лицеистка. Эсӗ Лебедев лицейне пӗтернӗ. Тавах, Вася, саламланӑшӑн. Чӑнах та, эпӗ ҫак лицейра вӗренсе тухнӑ. 4 ҫул вӗреннӗ. 4 ҫул хушши вӗренсе тухнӑ ҫак лицейра. Ҫиччӗмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн килнӗ те. Ырми-канми. Ырми-канми. Тухма пӗлмесӗр. Тухма пӗлмесӗр вӗреннӗ. Библиотекӑран тухаймарӑн ӑҫтан? Ӑҫта сан юратнӑ вырӑн? Лицейри юратнӑ вырӑн ӑҫта вӑл? Лицейри юратнӑ вырӑн. Лицейран те ытларах ҫирӗп йӗркене пӑхӑннӑ май калама та ҫук пулӗ юратнӑ вырӑн ӑҫта пулнине. Чӑн малтанах ӗнтӗ вӑл ир-ирех уроксем пуҫланаҫҫӗ. Уроксенче вӗреннӗ хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑт, ик сехет хушши хамӑра валли кӑштах уҫӑлма пулать, паллах. Е хӑвна килӗшекен ӗҫпе аппаланма. Каярах вара ӗнтӗ вӑл, вырӑсла каласан, самоподготовка. Кунта эпир ӗнтӗ ырана валли уроксене хатӗрленӗ. Каярах каллах пирӗн ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла пулнӑ. Чӑнах та, вот канмалли кунсем пулнах ӗнтӗ. Уявсен яла ҫӳрени киле, тӑван киле. Канмалли кунсенче, паллах, чӑн малтанах ӗнтӗ пӗрремӗш ҫул лицее килнӗ хыҫҫӑнах чӑнах та тӑван яла питӗ каяс килетчӗ атте-анне патне, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та эпир пӗчӗк пулнӑ-ха ӗнтӗ ачапча кӑна, ҫавӑнпа та питӗ киле каяс килетчӗ. Кашни эрнерех эпӗ тӑван яла ҫӳреме тӑрӑшаттӑмччӗ. Миҫе ҫулта пулнӑ-ха эс вӗренме пуҫланӑ чух? Миҫе ҫулта? 13 ҫулта эп пулнӑ. 13-ри хӗрача вӗренет лицейра, туссем, курӑр-ха, вот Маргарита Мельникова пулса тӑнӑ халь вӑл. Маргарита, вот тата ыйтса пӗлес килет, паллах, пирӗн телекуракансен те пӗлес килет. Ӑҫтан-ха эсӗ? Эпӗ Комсомольски районӗнчи Йӑлмахва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аякра, аякра пурӑннӑ эс, Чӑнах та аякра. Ҫулӗ ҫывӑхах мар. Паллах, анчах та, ҫапах та. Хӑраман-и ҫул ҫинче пӗччен е сана атте-анне кӗтсе илнӗ? Мӗнлерех? Атте-анне кӗтсе илме кашнинчех май пулман ӗнтӗ, анчах та автобуспа кашни эрнерех ҫӳренӗ. Каярах вара аслӑланнӑҫемӗн, паллах, уйӑхра пӗрре кайма май пулатчӗ. Хӑш чухне канмалли кунсенче тӗрлӗ мероприятисем ирттернӗ май кайма та вӑхӑт ҫукчӗ. Кӑҫал вӑхӑт пулнӑ. Каникулсене те, паллах, тӑван яла кайнӑ. Лицей мӗнле аса илӳсемпе ҫыхӑннӑ-ха сан? Лицей пирки ман чи ҫутӑ аса илӳсем. Паллах, аса илӳсем халӗ те вӗсем чунра упранаҫҫӗ. Хӑш чухне чӑнах та сӑн ӳкерчӗксене пӑхатӑн та тӗрлӗ-тӗрлӗ самантсене аса илетӗн. Чӑн малтанах ӗнтӗ лицейра эпӗ нумай, нумай тесе каламалла мар-ха ӗнтӗ, тус юлташсем манӑн. Паянхи кун та эпир вӗсемпе калаҫатпӑр, ҫакӑ ман шутпа вӑл чи пахи. Лицейра вӗренни мана чӑн-чӑн юлташсене тупма пулӑшрӗ. Паянхи кун та эпир хутшӑнатпӑр, калаҫатпӑр, пурте ҫемьеллӗ пулсассӑн та тӗл пулма тӑрӑшатпӑр, чуна уҫса калаҫатпӑр. Ҫакӑ мана савӑнтарать, малалла та пирӗн туслӑх упранасса шанатӑп. Тата кур-ха, чӑнах та, ку вӑл чи паллӑ вӗренӳ заведенийӗсенчен пӗри пирӗн республикӑра. Питӗ нумай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ унтан. Тӗслӗхрен ак Маргарита Мельникова, Евгений Григорьев, Александр Никифоров, вӗсене пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Ну, пӗлместӗп тесе шутлаҫҫӗ тен телекуракансем, анчах та сӑнне курсан тӳрех палласа илеҫҫӗ. Эсӗ вара мӗнле майпа-ха радиона ҫитрӗн? Епле майпа ҫак радио ҫулне суйласа илтӗн? Ачаранах ӗмӗтленни е ӑнсӑртран пырса кӗчӗ ҫак шухӑш пуҫа? Тӗрӗссипе каласан, эпӗ ачаранах ҫак професси пирки ӗмӗтленмен. Мӗн ачаран эпӗ вӗрентекен пулатӑп тесе шутланӑ. Ҫавӑнпа та пулӗ филологи уйрӑмне эпӗ вӗренме кӗнӗ. Лицейра та пирӗн профильлӗ класс филологи уйрӑмӗ пулнӑ. Кӑшт каярах лицей пӗтерсен вара эп педагогика университетне филологи уйрӑмне вӗренме кӗтӗм. Ҫавӑнпа та вӗрентекен пулатӑп тесех шутланӑ. Мана ачасемпе хутшӑнма, практикӑна кайсан та, шкула практикӑна кайсан та мана питӗ килӗшетчӗ ачасемпе ӗҫлеме. Анчах та пурнӑҫ ҫакӑн пек килсе тухрӗ, ҫавӑнпа та паянхи кун эпӗ тӑван радиора ӗҫлетӗп. Сирӗнпе пӗрле ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн савӑнатӑп. Вася тата Алена, паллах, пирӗн хӑвӑрах пӗлетӗр, эпир сирӗнпе питӗ туслӑ. Пирӗн коллектив яланах пӗр-пӗрне эпир пулӑшма хатӗр, яланах пӗр-пӗрне ӑнланатпӑр. Ӗҫ кунӗсенче кӑна мар, кану кунӗсене те эпир пӗрле йӗркелетпӗр, ҫуралнӑ кунсене те пӗрле паллӑ тӑватпӑр. Ҫакӑ, паллах, савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫре, паллах, ушкӑнран чылай килет тесе шутлатӑп. Пӗр-пӗрне ӑнлансассӑн, пӗр-пӗрне пулӑшсассӑн, пӗр-пӗринпе калаҫса, канашласа ӗҫлеме май пулсассӑн, ҫакӑ ман шутпа Питӗ аван. Эсӗ те радио итлекенсене савӑнтаратӑн-ха ҫепӗҫ сасӑпа. Халь ӗнтӗ телекуракансем те питӗ кунта кӑмӑллӑн кулса лараҫҫӗ пуль-ха. Ах, ҫак Маргарита тесе. Ой, сес. Тинех куртӑмӑр теҫҫӗ пулӗ. Тӑван радио итлекенсем те мӗншӗн тесессӗн, паллах, пӑхаҫҫӗ пулӗ пире те. Вот радио ӗҫӗ пирки тӗплӗнрех каласа пар. Ӑнсӑртран ҫакланнӑ терӗн. Мӗнле майпа ҫакӑн пирки те пӗлес килет? Пӗрре ҫын пек яла кайнӑ чухне тӑван радио, мана тӑван радио итлеме питӗ килӗшетчӗ. Тӑван радио итлесе пыратпӑр та унта чӑвашла калаҫакан радио ертӳҫи шыраҫҫӗ тесе пӗлтерӳ пулчӗ. Пуҫра шутласа илтӗм те, мӗншӗн ман резюме ярса парас мар? Ярса патӑм, ман пата шӑнкӑравларӗҫ. Кӑшт каярах вара эпӗ вӗренме килтӗм. Пӗр уйӑх хушши эп кунта стажировкӑна ҫӳрерӗм. Вӗрентрӗҫ, ӑнлантарчӗҫ радио ӗҫне шалтан кӑтартса пачӗҫ. Тӗлӗнсех карӑм. Кунта ӗҫ мӗнле йӗркеленинчен, мӗнле эфирсем йӗркеленсе пынинчен. Вара ҫак тӗрӗслев хыҫҫӑн тухнӑ хыҫҫӑн мана радиона ӗҫлеме илчӗҫ. Ҫӑмӑл ӗҫ мар иккен. Ҫӑмӑл ӗҫ мар, чӑнах та. Мӗншӗн тесессӗн хӑв радио итленӗ чухне эсӗ ҫак ӗҫ пирки шутламастӑн. Мӗнлерех-ха вӑл ҫак ӗҫ, мӗнле йӗркеленсе пырать? Кунта ӗҫлеме килсессӗн вара тӗрлӗ-тӗрлӗ пулӑмсемпе тӗл пулма тӳр килчӗ. Ҫак ӗҫе тӗпрен, шалтан тӗпчеме. Тӗрӗссипе каласан, паянхи кун та вӗренетӗп, паянхи кун та тӗпчетӗп. Вот халь ӗнтӗ телекуракансем тӳрех радио, тӑван радио ҫутма пикенӗҫ пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Тӳрех радио яраҫҫӗ вӗсем. Ыйтса пӗлес килет тата, мӗнлерех кӑларӑмсенче сана итлемелле? Эпӗ ӗнтӗ тӳрӗ эфирсем ертсе пыратӑп, салам кӑларӑмӗсем тата ӗҫлӗ калаҫу кӑларӑм пур. Ҫак кӑларӑмра эпир республикӑри пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яватпӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ҫинчен сӑмах пуҫаратпӑр. Кунта ӗнтӗ кӑларӑм хӑнапа пӗрле йӗркеленет. Чӑн малтанах ӗнтӗ темине палӑртмалла, хӑнана тупмалла, ыйтусене хатӗрленмелле. Мӗнле хӑнасем сан патра? Артистсем, политиксем? Политиксем те пулаҫҫӗ, артистсене паянхи кун чӗнкелесе курнӑ, анчах та чылаях мар. Ытларах ҫак республикӑри пулӑмсемпе хулара мӗнле мероприятисем ирттереҫҫӗ. Тӗслӗхрен, хула кунне, республика кунне мӗнле-мӗнле мероприятисем кӗтеҫҫӗ радио итлекенсене пирӗн пӗлтермелле, каласа памалла. Апла пулсан чӑнах та ӗҫлӗ калаҫу, ӗҫлӗ ҫынсене чӗнетӗн эс. Ҫавӑн пек пулӗ тесе шутлатӑп. Артистсем вӗсем канмалла чухне аван. Ӗҫлемелле чухне артистсене мар ӗнтӗ паллах, ӗҫлӗ ҫынсене чӗнмелле. Хӑна тупасси те вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар вӗт. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе? Паллах, ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесессӗн чылайӑшӗ шикленеҫҫӗ. Хам пирки калас пулсассӑн та чӑнах та вӑл радиоэфир хӑратать пӗрремӗш хут килекен ҫынна. Ҫавӑнпа та хӑш чухне пӗр чӗлхе тупма пултармалла, ҫынна лӑплантармалла. Ҫавӑн пек майпен-майпен калаҫса кайсассӑн вара, паллах, ҫын килӗшет, пулӑшма тӑрӑшатӑн. Анчах та ман шутпа эфирсем яланах лайӑх иртсе каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑнасемпе малалла та ӗҫлес кӑмӑлсем хушӑнса ҫеҫ пыраҫҫӗ. Пирӗн патра хӑнара паян тӑван радио редакторӗ Маргарита Мельникова. Кӑшт каярах эпир калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Халӗ вара кӗске тӑхтав туса илӗпӗр. Ирхи салам! Улӑх ҫинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пулеп, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Сарӑ кун килсе пахчана тулсан ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать темччен, хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Ирхи хӑна. Аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Маргарита Мельникова, Тӑван радио редакторӗ, пирӗн ӗҫтеш. Малалла апла пулсассӑн радио ӗҫӗ пирки тӗплӗнрех пӗлер-ха. Вот тӳрӗ эфирсенче час-часах ларма тӳр килет ӗнтӗ. Унта йывӑр вӗт-ха. Эпир ӑна ӑнланатпӑр. Эс хӑвах пӗлетӗн. Чӑнах та ӗнтӗ мӗнле калас, ӗҫленӗ ҫемӗн хӑнӑхса пыратӑн, кирек епле ӗҫе те ҫын пурнӑҫлама пултарать. Ҫавӑнпа та йывӑрлӑхсенчен хӑраса тӑмалла мар, хамӑра алла илмелле те малалла та малалла ӗҫлемелле. Тӗрӗс. Чӗлхепе пуплесси вӑл вутӑ ҫурасси мар теҫҫӗ вӗт ватӑсем ахальтен Ҫавӑн пек калаҫҫӗ ҫав. Анчах та хӑш чухне чӑнах та чӗлхепе пуплесе те ывӑнса ҫитетӗн темелле-ши кӑмӑл-туйӑм енчен чӑнах та нумай Интереслӗ самантсем питӗ нумай ӗнтӗ, пӑтӑрмахсем те сиксе пӑтӑрмахсем сиксе пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, йывӑрлӑхсене ӑша хывмасӑр, ҫывӑха йышӑнмасӑр, чуна ҫывӑх йышӑнмасӑр ӗҫлемелле малалла. Ҫапла интереслӗ пӑтӑрмахсем пулни, тӗслӗхрен, ларатӑн эсӗ тӳрӗ эфирта, калаҫатӑн, питӗ кӑмӑллӑ, йӑлтах лайӑх, хаваслӑ иртет пек туйӑнать. Кунта пат шӑнкӑрав. Алло, Маргарита, тет. Радиотлекен калать. Вот шамбе ӑнланмалла мар сӑмахсем калать темле. Хӑйӗн шухӑшне хӑй те ӑнланмасть пулӗ. Ҫакӑн пек пӑтӑрмахсем пулнӑ-и? Пулкаланӑ. Ҫавӑнпа та, паллах, эпир шӑнкӑравсене, хӑвӑрах пӗлетӗр, шӑнкӑравсене тӳрех эпир тӳрех эфира кӑлармастпӑр. Чӑн малтанах ӗнтӗ радио итлекенпе калаҫмалла, ыйтса пӗлмелле. Кирлӗ япалах калать-и вӑл, кирлӗ сӑмахсемех калать-и вӑл. Ҫакна ыйтса пӗлсессӗн тин ҫеҫ эпир ӑна тӳрӗ эфира кӑларатпӑр. Анчах та хӑш чухне пулать вӗт-ха. Вот халех тытмалла. Халех тытмалла. Пӗр пӑтӑрмах ҫавӑн пек пулса иртнӗччӗ. Шӑнкӑрав йышӑнтӑм. Питӗ кӑмӑллӑ калаҫрӑмӑр ытса пӗтӗм кама саламлать юррине те суйласа хутӑмӑр. Александр ятлӑ терӗ. Шӑнкӑрава тӳре эфира кӑлартӑм та хитре, мӗнле калас, хитре сӑмахсемпе Александр пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитнӗ. Александр хӑйӗн чун юратнӑ савнине саламласшӑн, ҫуралнӑ кун ячӗпе тесе каласа ӑнлантартӑм веҫех радио итлекенсене. Тӳре эфира кӑлартӑм та унта вара хӗр калаҫать. Питӗ аван мар пулса карӗ хама. Ага. Апла пулсассӑн вӑл трубкине тыттарнӑ хӑйӗн савнине. Тус юлташне е савнине тыттарнӑ. Хама питӗ аван мар туйса кайрӑм. Вара сӑмах майӑн. Ӑҫта вара Александр тесе ыйтрӑн пуль Александр ҫавӑн пек сӑмах майӑн каласа ятӑм ӗнтӗ. Ӑҫта Александр пирӗн карӑшӗ ӑҫта ҫухалчӗ-ши тесе ҫавӑн пек сӑмах майӑн каласа пӑтӑрмахран тухма тиврӗ. Вот, чӑнах та ҫапла интереслӗ пулӑмсем. Тата мӗн ыйтас килет, унта калаҫса ларнисӗр пуҫне тата тӑван радио эфирӗнче унта хӑвах пульт умӗнче ларатӑн. Пульт ӗнтӗ вӑл хисеплӗ телекуравҫӑсем, вӑл ҫапла япала, унта кӗввине яма пулать, сӳнтерме пулать, ҫавӑнтах микрофонне ҫутмалла, ҫавӑнтах тӳрӗ эфирра ямалли юрра шыраса тупма пулать. Хӑнӑхса ҫитсен ӗҫлеме пулать пулӗ, анчах та харӑсах калаҫмалла та, юррисене те тупмалла. Ҫав вӑхӑтрах шӑнкӑравне те йышӑнмалла вӑхӑтра калаҫса ӗлкӗрмелле. Ҫухалса каймастӑн. Чӑн малтанах чӑнах та питӗ йывӑрччӗ. Ҫак техникӑпа усӑ курма хӑнӑхаймасть пуль тесе шутлатӑмччӗ. Анчах та хӑнӑхса ҫитрӗм. Чӑнах та малтанласах питӗ йывӑр. Куҫ пӗр енче, пуҫ урӑх япала пирки шутлать. Халь салам вӗҫсе килнӗ, ҫав юррине тупмалла. Санӑн унта юрри пӗтет, эфира тухмалла, сӑмахӗсене пуҫра ҫавӑрттармалла. Ҫавӑнпа та йывӑртарахчӗ чӑн малтанласа. Халӗ вара хӑнӑхса ҫитнӗ, ӗҫлетпӗр. Сӑмах май, пирӗн Маргарита вӑл ҫемьеллӗ ҫын. Икӗ ача амӑшӗ, сана йывӑр мар-и-ха ҫак ӗҫе йӗркелесе пыма ҫемьепе? Йывӑр тесе каламалла мар пулӗ, мӗншӗн тесессӗн ӗҫ килӗшет пулсассӑн, ӗҫе эсӗ тулли кӑмӑлпа каятӑн пулсассӑн, ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлама пултаратӑн пулсассӑн, ҫавӑнпа та ман шутпа йывӑрлӑх пирки калама кирлӗ те мар. Ачасем манӑн чӑнах та ик ача, аслӑ хӗр ача, вӑл Кира ятлӑ, 5 ҫулта, кӗҫӗнни вара Кирилл, 4 ҫул нумай пулмасть тултарчӗ. Вӗсем мана хавхалантарса тӑраҫҫӗ, вӗсем хӑй вӗсем амӑшӗпе мухтанаҫҫӗ теме те пултаратӑп. Садикра та яланах каласа параҫҫӗ, пирӗн мама радиопа калаҫать. Вара манран пырса та чӑнах та ҫавӑн пирки тесе. А вот чӑнах ман ҫапла ыйту. Паллакансем, тӑвансем пӗлсессӗн эсӗ радиона вырнаҫнине мӗнлерех вӗсем йышӑнчӗҫ-ха ҫакна? Чӑн малтанах пурте тӗлӗнсе карӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн хӑй нихҫан та радиора ӗҫлетӗп тесе хама шутламан. Хамӑн ҫывӑх ҫынсене те ун пирки нихҫан та сӑмах пуҫарса та каламан, ҫавӑнпа та мӗнле эсӗ радиора чӑн малтанах пурте итлеҫҫӗ те ку эсӗ мар пулсан сассуна паллама та ҫук теҫҫӗ. Пӗлетӗн-и, эпӗ вара пӗрре те тӗлӗнме пултараймастӑп. Радио валли ҫуралнӑ ҫын эсӗ. Вася, тем ман калаҫ-ха. Вӑтантарсах яратӑн. Мӗн курнине, мӗн илтнине анчах палӑртса калатӑп. Тавах, Вася, ыртӑмлӑхсемшӗн. Вот тӳре эфирта кунӗн-ҫӗрӗн ларма тивет-ха, анчах та тӗрлӗ талӑкӑн тӗрлӗ вӑхӑтра хӑш-пӗр чухне ирхине те килме тӳр килетчӗ, уйрӑмах ҫулла. Унсӑр пуҫне кӑнтӑрла, каҫпа хӑш вӑхӑт сана ытларах килӗшет-ха? Ҫуллахи вӑхӑтра чӑнах та эпир ир-ирех ҫиччӗ валли те килме пултаратӑмӑрччӗ, каҫпа ҫиччӗччен те ларатӑмӑрччӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫӑмӑлрах, мӗншӗн тесессӗн час тӗттӗмленмест, ҫавӑнпа та ӗҫе ӗҫрен ҫиччӗре каятӑп, саккӑрта каятӑп тесе асӑрхамастӑн. Халӗ вара кӗрхи кунсем ҫывхарнӑ май, кӗрхи кунсем хуҫаланнӑ май, паллах, туйӑнать. Урамра тӗттӗм, ҫавӑнпа та киле килетӗн те ним туса та ӗлкӗрейместӗн пек туйӑнать. Чӑнах та, килте вара мӗнле ӗлкӗретӗн-ха? Упӑшку вӑрҫмасть-и? Не вӑрҫман. Киле килетӗп, апат хатӗр мар тесе ӳпкелемест-и? Ӳпкелемест, мӗншӗн тесессӗн упӑшка та хӑй те ӗҫлет, ӑнланать ӗнтӗ, ҫавӑнпа та пек пӑтӑрмахсем сиксе тухмаҫҫӗ. Эс киле вӑхӑтра ҫитмесен мӗн пӗҫерсе ҫиет? Ман упӑшка. Сана валли хатӗрленӗ тутлӑ. Ҫук, хатӗрлемест вӑл. Хутран-ситрен анчах апат пӗҫерме юратать. Анчах та хутран-ситрен пӗҫерет пулин те, ачасем вара яланах калаҫҫӗ, пирӗн папа мамӑран тутлӑрах пӗҫерет. Вара кӑштах ҫиленетӗп вара. Ну, паллах, ма тесессӗн эсӗ яланах пӗҫеретӗн, яланах хатӗрлетӗн-ха та. Вӑл вара хутран-ситрен анчах, тен, ҫавӑнпа тутлӑрах пек туйӑнать. Тутлӑрах пек туйӑнать пулчӗ. Вот пирӗн коллектив пирки каларӑн-ха, питӗ аван ушкӑнра ӗҫлетӗп тесе. Кампа эс туслӑрах-ши, мӗнле сан хутшӑну? Пуринпе те питӗ аван. Паллах, пуринпе те кӑмӑллӑ калаҫма тӑрӑшатӑн. Пуринпе те туслӑ. Пирӗн ушкӑн пысӑках мар пулин те, анчах та эпир яланах пӗр-пӗрне пулӑшма хатӗр. Чӑн малтанах кунта ӗҫлеме килсессӗн пирӗн продюсер Ольга Леме ҫак радио ӗҫне мана вӑл хӑнӑхтарчӗ. Тата Ксения Алексина, вӑл та мана нумай япалана вӗрентрӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене ман питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет. Хӑйсем мӗн пӗлнине мана майпен хӑнӑхтарчӗҫ вӗсем. Майпен хӑнӑхса ҫитрӗм. Сӑмах май, Ксения Алексина халь вӑл хӑй те пӗчӗк канура, савӑнӑҫлӑ канура. Ӑна та эпир саламлатпӑр. Вӑл та лицейра вӗренсе тухнӑ шӑпа. Вӑл та лицей пӗтернӗ. Пур-ха. Ҫапла. Эпир анчах лицей пӗтереймен. Нимех те мар. Темех мар. Анчах та ҫак лицей халӗ хупӑннӑ тенине илтнӗ эпӗ. Ҫапла, шел пулин те, чӑнах та, ку, паллах. Япӑх пулӑм. Япӑх пулӑм. Хӑҫан-ха, хӑҫан вот тен ҫак лицей вырӑнне тата пӗр-пӗр урӑх вӗренӳ заведенийӗ уҫӑлӗ? Кун пирки калаҫмаҫҫӗ, ыйтса пӗлмен эс. Лицей заведенине халь урӑх шкула панӑ тесе сӑмах ҫӳрет. Ҫавӑнпа та ман шутпа лицей пурри вӑл паллах лайӑхчӗ, мӗншӗн тесен ялти ачасем кунта вӗренеҫҫӗ. Ялти ачасем валли майсем чылай. Мӗншӗн тесен кунта виҫӗ профильччӗ пирӗн. Музыка класӗсем, филологи тата математика. Ҫавӑнпа та ялти ачасем валли лайӑх майсем тесе шутлатӑп. Шел пулин те, хальхи самантра лицейра хупрӗҫ, анчах та Тен уҫӑлӗ, ҫӗнелсе уҫӑласса, ҫӗнелессе е урӑх ятпа, е урӑх лицей уҫӑласса паллах эпӗ шанатӑп. Кӗтетпӗр апла пулсассӑн чӑнах та. Эпир те шанатпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян тӑван радио редакторӗ Маргарита Мельникова. Маргарита, пирӗн хисеплӗ куракансене вара мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑнччӗ-ха эсӗ? Куракансене, паллах, ман юрату сунас килет. Телей, ӑнӑҫу тата, паллах, ҫирӗп сывлӑх. Сывлӑха упрамалла, сывлӑх пулсассӑн вара пурнӑҫра пӗтӗмпех пулать. Пысӑк тав сӑмахӗ сана. Мӗн тери кӑмӑллӑ. Маргарита Мельникова, туссем, вӑт ҫапларах ырӑ кӑмӑллӑ хӗр вӑл. Симӗс кӗпе те ун хитре, чунӗ те унӑн ылтӑн вара. Ҫапларах сӑн-питлӗ вӑл. Халь ӗнтӗ пирӗн куракансем те радио итленӗ чухне эпӗ ӑна курнӑччӗ. Аха, акӑ вӑл Маргарита Мельникова, авӑ еплерех вӑл тетӗр ӗнтӗ эсир. Ну, паллах, саламлатпӑр сире. Маргарита, эсӗ пирӗн пата хӑнана килсе ҫӳре, а? Манса ан кай. Юрать-и? Тавах, Вася. Сӑмах паратӑн-и? Паллах, килсе ҫӳре без час-часах. Ӗҫлӗ калаҫупа ирхи салама тӳрех. Паллах. Кӗтетпӗр тата ҫӗнӗ кӑларӑмсем те кӗтетпӗр. Ҫӗнӗ кӑларӑмсем, паллах, вӗсем пур шухӑшра, ҫавӑнпа та вӗсене пурнӑҫа кӗртмелле ҫеҫ юлать. Тӗллевсем пур апла пулсан. Тӗллевсем пур. Ӑнӑҫу сунатпӑр сана, Рита. Питӗ пысӑк тав. Эпир вара малаллах туссем пӑранатпӑр, илемлӗ кӗвӗ итлетпӗр. Ирхи салам!